Rindun yang tersebut marunda tumpah darahnya. Mengingat si Rindon belasan tahun menjadi seorang jiwa penyamun. Baik nih hari, sebelum tengok pandai kawan, periksa pendapat bagaimana mestinya. Baik, rasanya cukup sebelum saya samper ke rumah kawan. Si Bolong anak Bekasi jadi jago kedot ngederot dot si Bolong. Cakep tong. Menjadi seorang jago. Cakep mulu neng. Cakep ini abang. Ya, baik ini hari. Sebelum si Bolong tunggu siapa yang datang, gedor bumi lempar ke pelan, periksa pendapat bagaimana mestinya. Baik, rasa cukup buat si Bolong. Ini hari si Bolong tunggu siapa yang datang. Ini rumah kawan gua si Bolong. Udah lama gua nggak ke rumahnya. Gua ketok, gua gebuk palanya. Long! Walang sampai. Gua sampai seloyongan. Yalah. Bang Malang. Aduh. Waduh, aduh, sama kawan. Main bikin aja. Jadah. Jadi lu, Rindon. Ya. Gua Rindon, Bang. Iya, benar. Sampai ke rumah Abang. Sampai lu ke rumah gua lu. Iya. Dari Marunda lu jauh-jauh datang ke rumah gua. Iya, gua dari Marunda ke Bekasi ke rumah Abang. Oh. Tuh. Tuh. Wow. Lu ucapin makasih tuh. Buat siapa itu? Lu nggak kenal? Kalau gocap lagi mah kenal kali ya. Terima kasih, Kacang ya. Siapa namanya tadi tuh? Nah, dari panitia katanya. Dari panitia. Nah, terima kasih banyak. Lu ucapin. Terima kasih buat panitia. Semoga sehat, panjang umur, banyak rezeki. Amin. Semoga lancar semuanya ya. Jadi begini Rindon. Iya Bang. Yang namanya kawan datang, bagaimana bawa rokok, ya, bawa kopi ke rumah gua ini. Lu kepelan yang datang ke rumah gua. Jadi begini Bang. Ya. Maksud dan tujuan saya datang ke rumah tangga Abang. Betul. Bukannya lagi bawa rokok, makanan, minuman, pukulan yang saya kasih. Kita sebagai seorang juara. Betul. Baju hitam, celana hijau, seorang golok. Udah jelas. Ya, kita harus waspada ketika tamu yang datang atau lawan atau musuh. Ah, ini gua demen nih. Iya Bang. Jadi bagaimana? Jadi begini Bang. Saya datang ke rumah Abang ingin mengadu nasib. Mengadu nasib. Lamanya saya di Marunda. Butuh makan, butuh rokok, persediaan sudah menipis Bang. Oh, jadi lu udah nggak punya beginian? Udah, beginian nggak punya Bang. Lu tenang, gua ada. Oh, Abang ada? Ada gua. Nah, gua ada meneh. Abang ada? Pokoknya urusan rokok, duit nih gua ada. Jadi Abang ada? Ada gua nih. Wah, tenang gua. Itu gagah perkasa gua. Oh, jadi Abang ada? Ada. Duit? Duit mah kagak. Ah, jangan datang. Sama gua juga kagak ada berjadah. Jadi begini Rindo. Iya. Gua juga nggak bisa ngasih keputusan. Oh, jadi Abang nggak bisa ngasih keputusan. Karena kita masih punya saudara. Oh, masih punya saudara. Yang tua. Yang kayak King Kong. Wah, siapa Bang? Nah, ada Abang Bunder. Iya. Oh, si Bunder kawan kita. Jadi begini. Iya. Daripada lama mendingan kita berangkat ke rumah Bang Bunder. Kapan hari Bang? Ini hari. Ini hari Bang. Thank Rame ya. Ini orang-orang Cipete hobi kelenong. Hobi. Si Bundar jago kadot ngadarot dot. Cuman sayangnya gua nggak main dongdot. Nah, Bang Surya nih. Udah lari mah gampang diburu. Kekencangan dicoing malam ini. Milik orang siapa yang tahu? Siapa kan diomong? Si Bundar anak dari Cengkareng. Baju hitam, celana hitam kayaknya nyelereng. Dipukul di bawah, lari ke atas reng-reng. Bentar lagi panitia masak nasi goreng. Iya, pada kenyang panjak masak nasi goreng panitia. Tinggal gue yang di duluan kagak keduman gue. Nggak ada. Soto Bang Jack ada, soto Bang Jack. Kehabisan gua tadi. Datangnya kemalaman. Iya. Gua ngelihat mah itu sebakul keluar itu. Menjadi doangan. Si Bundar wakil bukan sembarang wakil. Orang-orang mah wakil lurah, wakil desa. Si Bundar melainkan wakil rampok, remjadah. Baik ini hari sebelum tunggu pada kawan kir pendapat selagu-lagunya. Capek amat manjak sial. Cukup rasanya baik tunggu siapa yang sampai. Sampai nih kita nih di buahnya Bang Bundar. Sampai gini Bang. Sampai. Tempat markasnya si Bundar. Jadi gimana Bang? Begini Rindon. Ya. Nah, ini hari ya. Jangan pakai lu assalamualaikum, jangan lu ketok lagi. Oh gitu. Lu gedor, lu pukul. Oh ya. Hah. Bang tunggu sono. Gua nunggu di sono. Biar gua yang gedor. Bang. Saya Bang. Kawan Abang. Menang lu, Rindon. Alhamdulillah. Menang. Alhamdulillah. Kalah gua. Tolol. Syah. Lu nggak ngeliat tadi babangusannya? Ngadu sama babi aja lu kalah. Badannya. Layar ketutup. Coba gua mau lihat gantian lu. Lu lihat Kalau lu perbuatan hebat. gua nih. Ya. Minggir lu. Gua nunggu sono. Di sono. Coba. Jangan di situ lu. Lu di sono ada kebun kangkung orang itu. Sini gua. Ah, jangan. Itu ada sajen. Ntar keinjak sama lu di sini aja. Lu di samping gua. Lu liatin. Lu liatin gua. Bang. Woi. Bang Gundar. Woi. Juragan kita lagi tuh. Oh. Tenang lu, gua ente. Belum berisik. Udah lari mah gampang diburu. Milik orang gak ada yang tahu. Sial. Kemeri. Bang. Iya. Saya bang, kawan abang sampai. Loh. Iya. Si Rindon. Si Rindon, Bang. Diam. Bang. Kepala gua sampai pukul tanggung. Tuh. Siapa itu? Siapa tuh? Dewa. Pak RT Mai. Dari Pak RT Mai itu terima kasih banyak itu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. 700 tuh dari Pak RT Mai itu. 700. Kurang. Kurang. Kurangnya 655. Wah, elah. Nggak ada. Emang ini hari apa ini? Ini hari Selasa Rebo. Iya, emang bini gua juga habis bayar mekar apa-apa kali tadi. Bayar MBK bini lo. Iya. Siap. Minta ganti. Minta ganti. Bang, Iya. bolong sampai, Bang. Bolong. Iya. Anak buah gua. Betul. Bersama si Rindon. Ah. Waduh, iya. Kita ucapin yang ngasih dari para panitia, daripada relasi. Betul. Yang udah ngasih kita ucapin. Alhamdulillah. Terima kasih banyak. Sebab yang namanya doa pidoa. Betul. Datangnya bukan dari seorang haji doang. Nah. Bukan dari seorang ulama doang. Kasih tahu. Dari seorang gerombolan kayak kita, kalau emang dijabah bakal dijabah yang Maha Kuasa. Inna maqoli rahmatan fidin. Firman Allah. Ke situ-situ nih anak. Kayak magupron gua. Gua mau wajar aja, gua mau mainnya di musola mulu. Oh. Lah. Jagain parkir. Sebenarnya gua nggak cocok ikut lu. Sendal. Pungutin sendal katanya. Nggak cocok gua ngikut lu jadi gerombolan lah. Santri diajak jadi gerombolan. Dari mana? Dodo ketawa aja. Anak-anak. Iya, Bang. Hmm? Ini begini. Kedatangan lu gua udah tahu. Tujuan lu bentangin terhadap gua. Jadi begini, Bang. Iya. Emang si Rindon datang ke rumah saya. Nah dia minta kerjaan, katanya beras sudah pada habis di rumah. Oh iya. Bininya kan galak, Bang. Jadi saya bertujuan datang kepada abang. Iya. Buat nyari pekerjaan, Bang, kayak dulu. Kata gue mau ngewer. Jadah. Gua sampai karet gua. Atau gua mau yang gedean maju, gua ngikut maju aja. Iya. Kalau masalah pekerjaan, iya, Bang. Kalau masalah duit, rokok putih, nasi putih, kopi hitam. Jangan khawatir. Ada, Abang. Lah begini, gua juga kan kagak bisa ngeputusin. Oh. Sebenarnya kita masih ada punya pimpinan. Betul. Bang Bendot. Bang Bendot. Bagaimana kata dia? Kata gua juga. Udah pasti turunnya ke lu semua. Jadi abang wakil dari Bang Bendot. Ini hari jangan lama di rumah tangga gua. Tinggalkan gua punya rumah, kita berangkat ke rumah Bendot. Berangkat. Ayo, ini hari berangkat. Kata dia mau jago kali keluar deh. Assalamualaikum, Pak. Ya elah. Assalamualaikum, Bang. Ya elah ini bocah ya. Neng diem dulu mau ngomong. Bakul mana si bakul ya? Ah, si bakul. Ya elah. Ada yang pakai baju merah itu, ilah Pak, ilah saudara saya, nah ada di tengah-tengah. Sini apa Pak? Naik panggung. Nah ilah, udah ngumpet kata dia makanya nggak kelihatan kali. Aduh, saya mau curhat di sini Pak lah. Saya punya laki jago, Masya Allah. Poiti, nyampe. La ilaha illallah. Saya punya laki jago, ya ilah, begalnya ke bina-bina aja jantung Poiti. Tiap hari kerjanya ngadu ayam ke laut mancing, pulang mancing. Gua punya laki. Lah punya Bang. Siapa namanya? Lantas juga abang tahu sendiri, bukannya tetangga abang yang suka ngasih batu. Oh si Erwin. Erwin, si Erwin. Punya anak satu-satunya ya ilah, manjanya ke bina. Abit. Orang mak ya ilaha illallah. Poiti, Bang Room, Edi, ya ilaha illallah gua mah pegel. Kalau katanya bisa mah itu lelaki boleh ditukar itulah. Emang saya nyusuk. Sebut. Buset deh. Munim deh. Mati lu Bang Room, mati lu. Bang Roomnya mati lu. Pak RT Mai kemana ya? Terus! Pak RT Mai kemana ya? Pak RT Mai, sini dulu lah. Omongin kejelekan laki. Ya iyalah, ilallah, denger aja. Kalau jadi bini juara, tutupin. Apanya yang ditutupin? Apa yang ditutupin? Setiap kejelekan laki dibuka. Ya ilah, ilallah. Bini macam apa? Macam apa sih lu? Macam apa sih lu? Kalau gua kata bangsa bini turunan biang jablay. Jablay lu, jablay lu. Astagfirullahaladzim. Aduh Bang Udin, coba itu laki saya kayak begitu. Pantes malu keturunan-turunan dongdot. Wah, dongdot. Ah, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Nggak ada sopannya lu sama laki. La ilaha illallah, Bang. Biar kata begini juga saya kalau nggak dipletet sama abang nggak bakalan jadi bini. Wah sembarangan. Jelek-jelek lelaki ibarat kata pinter memilih. Nah, Lah gua jagoan. Jagoan. Bener. Astagfirullah. Perempuan biar kata cakep kalau nggak dipilih sama laki, ukurannya tidur kayak udang. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Laki kalau udah ngata bini, Orang mah kalau laki lagi usaha doain. Lah itu juga nggak doa loh Bang, siang malam lah abang usahanya ngadu ayam. Bagaimana mau Kalau maju? ayam gua menang, lu dari atas apa bawah gua kuningin. Alhamdulillah, dibeliin emas. Gua rendam sama kunyit. Allahu Akbar, Papi, Papi Kohan, dengerin tuh coba. Bini ngadu ayam menang bukannya dibeliin emas, direbakar kunyit. Oh. Halo sayangku, Udah Kohar. sayangku. Papi Kohar no datang. No, No. Nih ngepelin dia mah ke bapaknya mah. Kontol. Tinggal RT Dewan kemana RT Dewan? RT Dewan kemana ya RT Dewannya? Pengen tahu lari gua remes dia. Diremesin. Oh, mau dong. Ih, makasih ya mami lagi masuk angin. Tawan jasa bini gua bisa kerokin. Bang Adin, Po Iti. Aduh, aduh. Bang Om kemana bos tenda ini bos tenda kemana? Malu, Malu monyong, malu monyong. Anak gua nih yang bago, Ini anak kemana? Yang ganteng. Yang ganteng kemana ini bocah? yang boleh gua tirakat Yang boleh di tirakat. Gunung Sindur. La ilaha illallah. Panggil anak lo. Ancu. La ilaha illallah. Itu anak tuh, setan. Ancu sayang cinta. Si cinta. Mana sih anak? Punya anak satu boleh muja. Dapat pas lelaki satu-satu. Bos J mati. Mati dia. Mati dia. Mati lu. Mati. Mati lu. Gua mah biarkan aja anak sendiri, gua ogah liat mukanya. Mati lu. Mati kontol. Astagfirullahaladzim, la ilaha. Bang! Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Atau kira-kira itu gebuk anak baskom apa? Pecah 5. Ilok anak jagoan begitu. La ilaha illallah, Bang. Isi gaper, Bang, isi gaper. Istri kabar orang mana lu setan? Orang dadap. Sialan. La ilaha Ya. illallah Muhammad Rasulullah. Gua rasa lu lagi ngidamnya nih anak nih. Makanin buah boni melulu sial. Astagfirullah. Rem jada. Anak jelek aja bini bisa lain. Astagfirullahaladzim. la ilaha. Astagfirullahaladzim, la ilaha. Mati lu kontol. Astagfirullahaladzim. La ilah toh. Mati lu kontol, mati lu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Bang. Bang, itu anak, Bang, itu anak. Ya ilaha illallah, berantem sama anak kayak berantem sama musuh. Galak apa baik. La ilaha illallah. Apa-apa juga abang sih. Tuh, tuh, Pak RT tuh. Tuh, Pak RT tuh. Kok tuh Pak RT tuh. Punya anak semata coket. Yang merahan ngapa ilah? Wah ilah sampai kolong panggung. Astagfirullah Pak RT Dewan. Astagfirullah. Terus. Pak RT Panjang mati. Pak RT Panjang mana Pak RT? Gua rasa nih anak selingkuh nih sama RT Maing nih anak nih. RT Panjang sama RT Awang kemana nih? Ngebilangin mah gua suruh datang dari siang sial. Astagfirullah. Anak rem jadah. Rem jadah lo. Segala pakai empeng. Astagfirullah, mana kekedik melulu itu bocah tidur di mana kali? Ayah Deni, ya ayah, baru kelihatan. Udah iseng dia matanya kedip-kedip, matanya kedip-kedip. La ilaha illallah, Allahu akbar, la haula, Gateng, gateng gua, mati, mati dah gua kontolnya kepala leher. Astagfirullah. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Kontol tuh ngadep. Kontol aja ngadep pelernya. La ilaha illallah, Bang. Astagfirullahaladzim. Ntar anak kalau udah geger otak pas susah cari obatnya. Lah, no pate panjang no. No pate panjang no. Mana dia? No. Tuh, makanya kudu rajin kalau main tuh, ayo kumpulin. Tuh buat bayar sepeda listrik besok kan? Ya kan, buat bayar sepeda listrik kan sebulan lagi nih sepeda. Gua nggak mati lu, gua nggak bagi lu, mati lu. Bagi lu, mati lu, mati lu. Ayo berebut. Berebut. Makasih Pak Teh Panjang. Pak Teh Mai balik lagi lah. Rasain lu dapet cobaan lu. Bangsa anak tolol. Astagfirullahaladzim. Sama duit mah ide. Ma bapaknya lagi ngitung duit. Ya Allah. Mudah-mudahan anak gua mati kalau mati selawatannya buat DP motor PCX ya. Astagfirullahaladzim. Hei. Doa orang tua mah dijabah, Bang. Jangan sembarangan ngucap itu mulut. Bang Jos. Bang Jos. Jadah lu. Makanya Bang, kalau mau bikinan apa baca bismillah. Kata gua mah nih anak gejos lu bawain rantai kayak nih anak diikat nih sial. Bang Ontang, ngitungin duit aja dibulak-balik, dibulak-balik. Bang. Astagfirullah. Di rumah disuruh sekolah mainin kelomang. Ini pakai celana, ini celana apa? Ini dipakai ini anak. Aduh, ampun. Anak ampun. Astagfirullah. Sial. Jatah. Ya Allah. Gua udah pegal aja sama anak nih atuh nih. Minta duit mau beli baju, bukan ada beliin baju, duit. La ilaha illallah. Slow. Kalau gua kencing. Kencing gua. Lu mau jangankan bapak lu sih, Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ha ilah lancu, lu sih. Mati lu disempret, soprot. Astagfirullahaladzim. Mana habis makan semur jengkol tadi di belakang. Mati lu. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Bapak, emang tadi Bapak di warung makan pecel ayam? Lah gua jagoan. Pantes nyemprotnya bau teh ayam. Rem jatah. Bukan lah baru nyampe gua dikasih ubi Pak RT Mai. Bapak gaper nih ada ubi magel. Ih lo jagoan makan ubi magel. Tenang, ntar malam dikit datang rebus-rebusan Pak RT dong ngomong. Orang mah jadi anak bagaimana yang namanya sama orang tua? Apa? Kalau bukan lu penerus orang tua siapa lagi? Emang Bapak mau kawin lagi? Wow, senangnya dalam. Nongki kontol. Ngajarin orang tua bukan yang bener, Bapak ditanyain mau kawin lagi. Kan dibayar pakai duit beneran. Waduh, bercanda. Bini satu, bercanda. Gua sewot. Bini satu aja nggak sepenggak. Apa dua? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ini ngomong-ngomong gue nyiksa anak ada PKA apa? PKA apa itu namanya? Mata lu setan! Itu mata lu kenapa? Ya ilah. Bang. Apa sih? Apa ini? Astagfirullahaladzim. Berong saya apa itu Bang lewat? Mana anak lo? Tang. Tuh. Nih, gua mau mandiin ayam. Iya. Kalau ada yang datang berarti kawan gua. Ya. Iya. Bilangin gua lagi mandiin ayam. Ayo. Nanti Bang. La ilaha illallah. Plong. Kuping gua kalau udah bapak lu mabuk. Heh, matiin, heh, matiin, heh, matiin. Heh, buset. Eh. Astagfirullahaladzim. Mak. Eh, mah. Banyak amat yang lancong, Mak. Tahu ini. Eh, ngelancong gua. Siapa ini, Tong? Lah. Saya mau bertanya. Mau bertanya apa di kau? Eh, Apakah benar ini rumah si Bendot? betul. Katakan padanya. Katakan padanya. Burung, burung, aku rindu. Burung, burung, burung. Pok ya, iya Tong. Ini Mpok Salma. Iya kontol Salma. Salma mah udah nggak ada. Ya Tong. Mati lu. Mati lu sama gua, ini sama gua. Tuh, anaknya nggak senang. Ini siapa ini? Ini siapa lu? Ini anak saya. Gua rasa orang gila yang dipisah. Astagfirullahaladzim, Bang Bunda. Woi. Mpok Salma. Kemari. Bang, lu cariin temennya. Mpok Salma. Salma ini nggak ada. Kemari. Salma Tanjung Duren. Si Edi. Iya. Ayo temuin. Sini saya mau bertanya. Apa sih Bang? Ini siapa ya? Siapa? Benar ini rumahnya Mat Bendot, benar? Lah benar. Lah Bang, abang siapa? Saya kawannya. Oh Bang Bundar. Bundar. Oh. Mati lu coplok pala gua. Pala gua coplok. Astagfirullahaladzim. Gua jadi panjak lebah mana untungnya gua. Makanya Bang, laki saya mah namanya juara. Jangankan bininya dicolek. Bininya baru dilirik juga, golok keluar. Gua di dalam kagak boleh, di luar kagak boleh. Gua ilah. Gua mau bisa mati mendelik. Menjadah. Makanya jangan macem-macem Bang, sama laki saya mah. Ada laki empo ada. Ada. Katakan padanya. Bang, apa lu? Mundur lu. Laki sono urusin, laki urusin. Bang, ya saya sampai. Mati gua. Halo, agak sanggup. Ampun, Tuan Ciko. Aduh, aduh. Lawan yang begitu aja kelek, keblak bener. Aja pakai kelek lu. Nah, tuh. Tuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah tuh. Tuh. Wedi sirayai, aja wedi mengkonon. Wayang mana, wayang mana, wayang mana. Kau jangan terjun payung. Gua tadinya mau terbang itu, gua tadinya mau terbang. Oh, lu mau terbang? Malah gua kecekel. Geblak. Nih kalau si Bendot jatuh sama gua yang jadi pimpinan lu. Gua jadiin pimpinan kalau si Bendot jatuh sama lu. Jadi pimpinan lu. Gua jadi lu wakil. Gua wakil. Lu ulu-ulu. Tukang ngebedain air di pete. Minggir lu. Minggir gua. Ada. Bedil sudut derita ayeuna mah mobil butut geus jalan sajana geus di kota geus dilarang tutut tururut. Aduh, ampun. Aduh, ampun. Kaper. Tahu, doneng. Tolol. Tolol. Orang mau bobo apaan lu bongkar? Ya iyalah temen jatuh bukan tolongan. Hah, makan lu paling banyak. Oh. Apa sama ini main? Gua udahan lah. Pengen beneran lu. Oh. Itu mah babi dipulangin ke kandang. Udah lari mah gampang diburu. Gua kantongin terus. Udah. Aduh. Kenapa? Kenapa lu? Iya. Kemarin tetangga gua ada yang beliin rokok super 3 bungkus. Iya. Terus? Dia pergi mancing. Terus? Begitu ngerokok, ketimpa hujan, mati. Mana ini, weh? Mati. Lu masih muda. Iya dah gua. Gila, mati. Gua takut mati. Mati. Tuh. Gua takut mati. Kesuki lagi. Gua mau daripada gua mati. Yo. Sebab kemarin kejadiannya begitu. Begitu. Saudara gua, temen gua mancing Galatama. Iya. Ada yang beliin rokok super 3 bungkus. 3 bungkus. Begitu disundut ngerokok, ketimpa hujan, mati. Mati lu, gua kata juga mati. Ya udah itu lu ambil aja dah, gua takut mati. Ayo. Di sini ada Ustadz M. Oh gitu. Yang punya Poris Pelawat. Nih, lu pegang. Gua pegang. Kawan gua Bang Gojali. Sini. Bang ini Rendon. Ya, bolong. Bolong, Bang Rendon. Mana si Rindon? Bang. Dan. Saya, Bang. Kawan gua. Bang si Rindon. Dar. Bang. Bagaimana? Saya. Nih. Iya. Ini ibarat kata tanggal mau akhir bulan. Bener. Ngerokok pengen putih, makan juga pengen enak. Benar, benar, benar. Cuman mengingat gua. Yang dikatakan perintah tuan tanah. Iya. Kudu nagih upeti ke rumah Ibu Nur. Oh, Ibu Nur. Yang orangnya hitam. Nah, di Muara Gembong. Di Muara Gembong. Iya. Iya. Cuman lu ngadep sorong gua mau damai dulu sama bini gua. Oh, damai dulu. Malu. Malu. Ya, Bang. Nih. Laki mau berangkat usaha. Iya, Bang, usaha yang benar. Doain. Sebab kalau lelaki berangkat, ya. Paling kagak paling cepet 2 minggu apa 3 minggu. Astagfirullahaladzim. Lah jangan lama-lama, Bang, kalau udah dapat duit pulang. Sebab gua tukang jalan. Gua takut diperintahkan kepada tuan tanah, waktunya lama. Cuman begini, Jos. Jos. Yang namanya gua berangkat sama bini lama. Iya. Kira-kira boleh kalau misalkan gua. Astagfirullahaladzim. Bol ayam malu, Bang, banyak orang. Hey. Ngadep sana lu. Astagfirullahaladzim. Lu jangan nengok kata gua juga. Astagfirullahaladzim. La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. Banyak orang, Bang, malu. Mali. Kecuali oh di orang nggak boleh. Bini gua sendiri. Untungnya di sini banyak. Astagfirullahaladzim. Ayo. Ya Allah, Bang, itu nyium, aduh, itu nyium nafsu apa nyium dendam? Wah, gua lama, udah masuk urusan gua nih. Ya, iya loh. Ya, pergi dulu ya. Oh, nggak boleh, Udah jalan sono lu, jalan. Astagfirullahaladzim, la ilaha illallah. Ayo, ayo, bapak lu izin. Iya. Hati-hati ya, Bang, jangan salam, jangan lama-lama. Langsung pulang. La ilaha illallah, maaf. Aduh. Ini anak lagi pergi kemana, lagi belum pulang ini lah. Ah, dalam lah. Assalamualaikum. Saya yang bernama Si Usup dari Muara Gembong. Belasan tahun saya mondok, rasa kangen kepada orang tua. Saya ingin pulang menjenguk orang tua saya. Sekarang juga. Halo, halo. Halo, halo. Pati pati gaplek apa lain selontangan pati pati gaplek apa lain selontangan pati gaplek moal pati potongan tiong lain gerak lain japati berjanjangan tiong lain awal lain belapati sepanjangan kemana angkat payung kembang sulam kembang tanjung kembang bonteng biasanya kembang sulam kembang tanjung kembang bonteng biasanya Terima kasih Bapak Mimi. Kebocoran kegoreran anak kaya yang baik. Kebocoran kegoreran Bapak Mimi. Menayang mak di yang baik. Bapak Mimi ayah di mana? Wah bati bati dai, wah bati bati dai. Bapak Mimi terima kasih. Kembang sulam kembang tanjung, kembang bonteng pemilik tanah. Kembang sulam kembang tanjung, kembang bonteng di tanah. Kembang sulam kembang tanjung. Abi melangkah kagotoran kagorenan anak kaya pada yang baik. Kagotoran kagorenan abi ayam di yang baik. Ayah. Bakal jadi Sapana binanda cai bapak milih gunaon mah jadi kira. Bapak milih terima kasih. Wayang mana wayang eta wayang Arjuna bapak milih hayang mana hayang eta bapak. Terus dah, lu gua perkosa lu. Sial. Ngeledek baru gua janda ngeledek pada lu. Ih, janda dia, Bang. Emang gua monyet. Ngeledek ya. Emang gua janda. Kalau gua punya laki mah deh, bahaya sama laki gua lu. Apa dah lu ngeliatin gua demen? Sorry. Siapa yang ngeliatin abang? Mana abang? Beda perempuan abang. Perempuan? Perempuan gua. Perempuan mau ada kondenya. Ini. Yang racun. Gua pun pisang. Ih, mana kaki kanan semua. Emang gua burung bango. Emang laki mau perempuan sih? Perempuan gua. Orang mau banyak loh perempuan yang nonton loh. Iya. Dadanya nonjol 2 biji, ini kempes bagaimana disebut perempuan? Tuh ada yang langsung pengen netek gua tuh hak di bawah deh nih. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada 3 itu. Yang lebih 1. Waduh. PRT. Woi, gua dapat lembaga. Ah, ini namanya mertabak. Lu mertabak. Iya, enakan janda punya laki meribet. Asal nonton nete dulu. Tuh, Papi Andi tuh. Ih, tolong gua ngendang. Ya dah. Papi Andi. Papi Andi. Dari Bapak RT tuh. Udah ah. Tolak angin. Apaan? Ini tolak angin. Bukan. Apa? Coba sini deh. Nggak bisa baca nih. Ini mah, Mak, tolak angin. Emang saya ngomong apa? Emang apa ini? Tolak angin. Iya. Wah, jangan pengen ya. Ini si Dodo belum gue pengen. Nih, Dok. Iya, Bang. Siapa? Abang melulu. Emang perempuan? Aduh, ini kondenya begini. Coba hadap sono. Iya, nggak bolong ya. Emang gua kuntilanak. Si Dodo mah nyelongcong nih. Kuntilanak. Emang namanya siapa sih? Mas Aman dong gua. Mas Aman? Iya. Oh. Emang ada apa, Dok? Perempuan ya? Perempuan. Mata mah ada empat itu. Mana mata? Ih, jauh bukan mata ini mah. Apa? Lato-lato. Nih, Dok. Iya. Gua punya anak dua. Punya anak? Punya anak dua, cucu dua. Beranaknya dari mana? Anak gua? Iya. Dari sini, Dok. Masih bebokong. Dari mana? Ini. Kan gak ada jalan air ya? Ini apaan? Pentil. Mungkin motor memek. Ih, si Dodo. Motor anak. Punya anak berapa? Dua. Cucu dua. Punya anak dua? Iya. Bapaknya berapa? Bapaknya 6. Ih, jablay kali. Bukan jablay, Dok. Nih, gua ceritain dulu nih. Iya. Yang keempat nah lumayan pernah ngomong. Yang kelima tuh ngomong. Iya. Ke kampung orang. Iya. Udah saman bercerai sama gua. Emang kenapa? AA kata gua tuh ke laki gua. Waduh, manggilnya AA. Udah lu mah barang lu nyep. Emang gua es. Barangnya nyep. Gua bingung, emang gua ada emang gua kulkas kali ya. Emak kali kerjanya di pabrik es. Udah punya lu mah nyep jadi, aduh gua kebingungan. Nih, Dok. Iya. Yang pertama anak gua si Rintik, Dok. Oh, si Rintik. Stres, Dok. Yang kurus itu. Ini kuru, udah kan derem kuru. Oh, iya. Ini, Dok. Cuma anak kemiada saat itu, si Rintik. Nah, apa emang? Nih, ke gang makamnya salah. Habis? Gua kemana tau, gua tuh nyari goncengnya geblek lagi. Aduh. Ngikutin itu, Dok, apa namanya tuh yang di HP namanya? Sibluk, apa sibluk, apa namanya? Oh, itu? Iya. Solokan? Iya, di Solokan. Habis? Apa tuh yang itu? Ya, udah gua nggak ngerti. Iya dah. Nih, rumah gua di mana? Nih dia rumah nih. Si Rintik udah pulang belum ya? Ginggo, lagi ginggo. Lagi ngigo dong, si Rintik tidur. Oh, lagi tidur. Kan ngigonya apa? Mengawan Solo, riwayat mungkin. Ini begitu. Riwayat Muin. Waduh dasar janda. Menawan Solo. Teh pucuk. Terima kasih Bang Tison. Riwayatmu kini. Sebrit pantai. Apa tuh, Pak? Apa itu? Ini namanya teh pucuk. Coba itu. Teh pucuk. Pantak tuh. Oh ya pantak. Kagak. Kagak. Oh, ini diperbutin. Ya. Oke, kuping gua tolol. Sama siapa dituin? Nggak apa-apa, janda mah nggak apa-apa. Itu disiram sama apa? Ah? Sama pantak. Sama pantat. Pantat. Sama si Piki. Si Piki. Oh. Oke, lu mah beneran sih aja. Lawan Solo. Udah mah, dah. Walawan Solo, walawan Solo. Si Baron pengennya dibeli aja Baron, ini pimpinan minta. Riwayatmu. Salah penitipan di sini. Enak ya? Apanya enak? Itu muka disiram. Siram. Nih nyampe ke kuping gua nih. Iya manis. Kuping gua pakai kerepekan sih. Menawan Solo. Yang ngipi toh. Yang ngipi bakalan Solo melulu. Motor saya hilang. Hai. Pulang manjat motor hilang. Taruhnya meleh. Keuntungan 2 juta, motor hilang. Udah oke, ntar nangis gua lah. Motor hilang. Mana tinggal 3 bulan lagi. Impas. Udah oke lah. Menawan. Udah oke. Ibi masih aku bakalan Solo, bakalan Solo. Motor saya hilang. Kata kayak motor kuncinya, kunci 80 kunci, jadi repot. Taik! Makan jadah lama. Taik! Oh, Dodo, Dodo, babi curug liwat. Emang mirip. Dari sono kemana? Pantas kudaman, gedebak, gedebak. Babi curug itu. Mirip. Dari kandang keluar nih. Waduh. Nenek-nenek diterajang babi. Menawan Solo. Udah keluar. Mak. Assalamualaikum. Mak. Salam. Mak. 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 Mau apa? Nggak nyampe. Keras iya, udah pendek-pendek, udah aja ngomong lah. Tuh. Woi, ada apa gua pecah lu kan? Mengawan Solo. Oke, udah duluan masih ngimpi melulu. Duluan anak stres ini diurusin ama. Mak. Mau apa? Assalamualaikum. Salam. Ajak pulang. Salah tolol. Tolong siapa? Saya anak emak. Iya. Awak bapak, aduh. Nenek-nenek. Saya mikirin emak, badan saya sampai kurus begini. Waduh, udah kayak babi kurus. Kayak babi. Ma itu mukanya ada apa itu? Pada lepek begini. No, si Uki gua disemprot. Disemprot. Ma mandi sepotongnya. Nenek geblek jalan kemari aja nyasar. Yang ngomong. Udah. Oke, udah nyampe di luar Bagawan Solo Malulu. Yang itu nyanyi keroncongan itu. Wayatmu muin. Duh. Ma pengen jadi biduan, Ma. Woi, pelan-pelan sakit tolong. Aduh, bercanda terus orangnya mah. Ma, sini dah. Wah, kita pengen jadi biduan, Ma. Pencet. Kita pengen di. Woi, kondol gua. Aduh, keluar mata gua aduh rem dada. Saking bini lu. Apa? Apa sini. Ah. Waduh, kepalanya bohong. Udah, rem dada. Terbalik, berongsai. Bukan ondel-ondel, berongsai. Apa kata bilang emak? Saya bini emak. Kan emak emak saya. Emak saya. Saya mah nggak punya laki-laki, saya mati. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kapan namanya? Hah? Mau gue gonceng pulang lu. Orang sini mah tahu semua. Ini kamu apa coba? Nah itu udah kenal sama saya. Saya mah di sini disimpan mak. Pacaran RT Maing nih. Woi. RT Maing. RT Maing. Pacaran dia ini. Ini. Tahuan. Mak. Mak milih apa itu? Aduh, kok korong gua. Aduh, woi udah di dalam. Karena gua nggak ada rambutnya digetokin melulu. Menawan Solo. Uki PA. Itu siapa mak? Nyanyi melulu. Mau ngapain? Pakai. Udah pantas begitu. Oh kayak artis tuh ya. Oh kayak pantat monyet. Pakai mak, malu. Ya. Pakai. Ini mau dipakai tolol. Bingung saya mau emak. Bingung kenapa? Ngikutin emak dari dulu nggak kaya-kaya. Emang ngepet jadi babi mak. Mendingan lu gedean tolol. Nah, kalau saya kegencet. Nggak gua tiup lilin, mati lo. Di emak nggak sayang sama anak emak. Wah, amat. Emang gua pikirin. Mak, beranakin saya dari mana? Dari mulut buah keluar dulu. Saya? No, lu mah mesti iki no. Mesti apa? No si iki no. Punya pacar ya mah. Masih ono babi laki, ini babi perempuan. Hei naik. Mendingan punya babi, mah duitnya banyak. Salah itu. Oh iya. Salah, nenek-nenek geblek. Ketua bego, tolol. Iya, emang kenapa? Ngambil motor peciek, bayar kagak lu. Lah, emang kenapa, Cik? Atau nggak bayar-bayar, pakai KTP gua pakai buat dia. Aduh lewer amat dulu. Emang ngambil KTP Uki. Si Uki, gue mapan udah tua nggak boleh. Oh, terus? KTP dia gue pakai. Di tenang mah kalau nggak kebayar barang saya gadein. Nah ini nih. Jangan, nyep, jangan nyep. Jangan barangnya nyep. Emang diesin mah barang saya. Ngambil motor PCX warna ungu, belagu. Lewer maksudnya lo. Baru sebulan belum dibayar. Pikirin motor bayar tuh. Udah besok lah. Lewer bacot. Udah impas mah ya. Main-main aja sama orang sini. Panjer udah ambilin melulu, minta mas barong nggak dikasih. TMI datang ke rumah sini tuh. Malu-maluin aja. Atau udah kontan kita mah ya sama sebaron 3 juta ya. Iya. Iya, kita mah pulang sini ngejunjung kempet doang. Baron kalau bayar gua dikontanin 3 juta. Aduh besok-besok katanya. Iya, waktu kemarin. Minta lagu ya. Minta lagu sob. Iya. Menawan Solo. 70 ya bang. Ngapain udah? Lagi duduk. Hah? Dah lu ngapain duduk? Lah iya, emang nanyanya bagaimana? Dah ngapain? Ah, kata dia duduk. Iya. Gua bego amat ya. Coba saya minta lagu. Coba dah. Ya. Deketin yang cepet. Salam. Bapak. Sebab kencing gua dulu. Gua tahanin aja. Mak, bilangin kayak orang kagetan gitu saya mah, mata kecewan saya mah. Bang Ojas no. Mana Bang Ojas? Itu. Iya, dia mah di mana gak ada. Abangnya si Randy. Aduh, aduh. Woi, panas amat, woi. Mak, itu melepet semua. Buset. Coba, coba kita lihat, Mbak. Coba kenong lihat lu. Ya, Wah, ini mah air panas. Aduh, weh, aduh. Mak, Wah, ini mah kontrol melebek. Mak. Jorok nih. Burung perkutut balik sini air panas kok merengket ya? Aduh, ini mah anget-anget. Aduh. Bengawan Solo. Woi, panas sial Bengawan Solo. Woi, yang bener itu air apa itu? Aduh. Air termos baru mendidih, Mak. Udah leeh tinggal nyabutin doang tuh bulu ayam. Leher yang leher. Ayam yang ada patok tinggal leher doang leklek. Sengkleh lehernya sengkleh. Udah, kan kalau ayam kalau diseduk bang, tuh bulunya pada rontok. Woi, gua beneran di mana? Di, woi, di. Dan tinggal ngebatokin doang ke saya. Mak, sesiram mama ini ya, sama saus. Nah, dia minta lagu ya, Mak. Salam. Iya, iya. Ya, Ambil dah. tukang, Yo, gua minta lagu lu. coba ke tukang gendang, tukang gendang. Tukang gendang, kasihan lagi pendiam dia. Gua gendang gua ngeromong. Lambang. Eh, iya tukang. Tolol. Mendingan orang tolol makan di warteg kagak bayar. Ini kan domel. Jebro amat. Iya, iya. Gua ini berapa dapat, Dok? Lenong. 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 Lagunya, Dok. Ada lenong. mah. Minta lagu kali jodoh, Dok. Lagu Kali Jodoh. Emang emak mudanya di Kali Jodoh? Nah, ini mah lagu. Jablay. Mak, ini lenong kembang kekentut kekentut. Ini lenong Kembang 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 cempaka jaya. warna. Kentut ada kekentut. Ada, Mak, Dok. mak, Ah. mak bekas jablay ya? Di lewer, Bang. Pantas bibirnya kayu kuncup. Ih, bukannya ini gua mah punya laki tiap malam gua kecupin laki gua pakai kurus lehernya. Motor bayar tuh. Ah, Mulut apa kempot sih? Coba nak, ayo Coba, Bang. Gambang. Bang dong ding dang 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 dang. Ini mau apa? minta lagu. Ini lagu Lagu apa? kali jodoh. Emang siapa yang mau nyanyi? Saya. Emang bisa nyanyinya? Oh, jangan ditanya. Coba. Saya ngapain, Mak? Ai, laju-laju nona perahu laju. Oh, Gambang. Dang dung ding dang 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 percet. oh ada percetnya ya. Kecerek jangan. Oh, ada percetnya, Mak. Pakai ini, Mak. Biar datar tuh, Mak. Oh, jadi gampangnya begitu. Iya. Gampang, Mak. Gampang awas lu. Iya. Wah, ini seteples dulu kaki gua kayak seteples. Atau kaki Mak nyari kanan semua. Ai, keramat apa teh mai? Dikali angki. Tuh, dang ding dang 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 percet. Dadah, gampang. Lah mengajarinnya begitu. Iya, ini mah gampang enggak di mulut gua. Oh, Gampang. gampangnya begitu. Iya. Ajarin juga gampang. Coba, dah, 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 dah. Ayo. Dang, dong, ding, dang, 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 percet. Kasihan mak, banyak pikiran dia. Kasihan. Jadi motornya hilang tadi. Nggak ada itu. Iya. Terus Gampang ya. Suling pakai. Pakai, Romong, pakai. Teyan pakai. Iyalah. Oh, satu-satu. Iya. Iya. Ah, ah. Motor hilang, girang aja. Ah, lagu apa itu? Ah, ah. Wah, jangan mulai napa dulu gua. Ai, ai, Mak, ai. Hei, ini gua bingung. Ih. Ah. Ai, keramat apa Pak RT di kali engke. Iya. Kita si我命。哎呀，呢個是拍婆，呢個地方，哎，你名啫啦。一多講啊。Udah nyanyi, katanya satu-satu. Wah, emang mau tepai? Kayak gua kawin tepai. Katanya satu-satu. Emak itu udah Yang enak satu-satu. kan? Ai, burang itu enak kan? Oh, bareng. Bilang dong dari tadi bareng. Ai, papan rapat nona saya rapetin. Woi, nyanyi. Katanya bareng. Ih, pakai nongkrong di situ bareng 3 tumpuk mau lagi. Iya. Yang enak. Oh, yang berirama. Iya. Ayo. Ah, iya. Lagu apa ini? Jodoh. Jodoh. Ngomong atuh. Tadi gua ngomong gua. Ayo. Udah hilang. 60. Kapan naik nih lenong? Ya, 75, naik 15. Ai, keramat apa penitia di kali angin. Enakan nyanyi mau beca mah ya. Enak. Iya jangan ngomong apa-apa. Iya nggak apa-apa. Jangan ngomong apa-apa. Kantongin aja, Mak. 3.000, gua ambil terus. Kesentel motor biasa, terima kasih. Bener, enakan nyanyi mau beca mah ya. Beca mendapat gocap loyo. Kan ditanyakan ini. Ayo perempuan na beca, Mak. Perempuan ya malam kalau siang sama gua lelaki. Kapan tidurnya gua melu. Ai, keramat apa PT Main di kali angin. Jadi mana saya? Jimat apa PRT pakai? Ada kali PRT panjang boceng malah. Mana PRT panjang kali ya? Pendek mah. Orangnya pendek. Kan itu namanya PRT panjang. Panjang nih mah orang. Panjang nih barangnya panjang nih mah. Siang malam PRT panjang. Saya tangisi. Kalau PRT lompat, saya yang pengen. Emang masih ada, Mak? No, Bang Rojali no. Hari-hari manjala indah. Sayang disayang, indah di dalam pengapura. Dari siapa? Oh, Pak Haji Boy. Iya. Mak, no, mana Ma? Ayo. Mbak, ya Bapak RT panjang terima kasih supaya sehat panjang umur. Hari-hari manjala indah. Sayang disayang, indah di dalam pengapura. Kalau begini hari bakal kepanjang dari mama. Begini hari mencari kematian. Nenek-nenek ngunder aja nenek-nenek. Pak Haji Boy dari Pelawan. Pak Haji Boy? Iya. Yang punya Pelawan. Kalau makan dicari jual suara. Pak Haji Boy. Saya menyanyi sama kawannya. Mak, Terima kasih. Iya. Ya, yang ngasih duit. Mak. terima kasih semuanya ya. Ini anak. Iya. Namanya siapa? Si Rintik. Iya, saya mah belum dipanggil-panggil sama emak. Oh, namanya si Meli. Rintik si Meli. Si Rintik dong. Rintik, ya. Terintik Bang Dodo. Anak kesayangan emak. Nih anak saya yang satu. Ini anak-anak pada kemana kali? Demak di dalam. Oh, Tuh, waduh. Ayo, pumpung emak saya masih hidup. Waduh, Nenek waduh, torek waduh. buat Aduh, berdua. Emak dicium. Abi? Kuping gua kan masuk air katanya bakal berdua seorang satu lu. Oh, satu. saya Lu alhamdulillah. satu, Iya. tuh, gua satu. Mana? Kok tadi udah seorang satu? Mana, Ma? Oh, iya. Bakal beli bakso, no. Ntar Ma. Bang Rizali no. Ma pulang, Ma. Siapa itu? Ma pulang, si Rintik jadi setan. Wa innalillahi, wa innalillahi. Ayo, Mak, anak-anak pada kemana? Tahu, si Nur kemana Coba. tuh anak? Nur! Nur! Anak kerem aja. Ma, udah ada nih, Ma. Ada. Nur, lu dipanggilin sama emak, nah. Orang tua udah bau tanah kagak punya otak. Tuh, rasain lu. Kutak kitek, kutak kitek. Mak. Mak, sini deh, Mak. Mak, emang emak udah bau tanah? Ah, emang emak main tanah? Harusnya udah punya cucu. Itu tadi dipanggil cucunya berapa? Dua, yang satu lagi kemana? Ih, Kan nih, nih, nih. Kan mondok yang satu mah. Ih, nenek, iya. Atuh bilangin tiga gitu. Aduh, Mak, aduh. Cocok, lu rasain aja gua, cocok gua rasain aja. Ma sering kecocok toples ya. Iya toples. Setiples toples. Mak, orang mama udah tua, malu sama orang, kutak kitek, kutak kitek. Itu tadi dia ngasih duit katanya itu. Emang yang udah tua, kutak kitek kalau kurang kutak kitek. Aduh, Kutak kitek, kutak kitek. Iya, penyakit stroke. Stroke. Iya, stroke. No, sekalian ngejablay sungai tahang sono udah sekalian. Siapa laku gua udah tua begini mah. Aduh. Tuh bawa tuh si Rintik tuh ke sono. Aduh macam dia mah yang begini. Atuh laku itu, Mak. Nggak laku, malah digeloncongin mah iya kali ini. Mak, Apa? ngomong-ngomong begini, Mak. Iya. Saya punya anak pegel, namanya punya anak si Usup, Iya. si Selvi, Ah, iya. si Udin. Emang Terus, aduh, ya, udah susah punya anak banyak, jadi janda kagak laku-laku. Udah 5 tahun. Lu jadi janda, gua jadi janda. Mending sama lakinya bercerai hidup, kalau gua mah bercerai mati. Woi ada, woi ada. Nyelocok juga mati melulu. Itu emang emak kenapa kalau si Rintik ngomong begitu marah kenapa? Enggak kenapa-napa. Engkes. Mama saya, Pak, Ma. Kita beranaknya dari mana? Udah bilang dari mulut kewer. Asal Rintik ngomong begitu, lakinya mati marah. Lakinya mati marah. Cemburu nih kayaknya nenek mau nih. Emang Emak nih. kenapa? Si Rintik ngomong lakinya mati. Mati, cemburu dia marah. Mudah-mudahan. Hei, Mak, Nur mah bingung, Mak. Punya anak, udah gede-gede, tuh si Selvi, dih. Saya mah kayak orang gimana sih? Itu urusan lu gua mah sebagai cucu. Kan yang namanya mak kolot. Coba panggil, Mak, panggil, Mak. Tuh. Idi tanda tangannya lu amat. Ih, Idi. Pada mentala cuma cinta ke sono-sono. lu di. Lu itu ngapain lu? Ngemalu-malu. Kayak orang gila di kampung Melayu. Halo. Yang tidur di jalanan berarti. Ditinggal kawin jadi begini ini anak. Makanya mak pusing, Nur pusing, mak pusing punya anak. Itu apa? Itu udah kayak kapal terbang di atas itu. Enggak gua tanya. Pakai baju terbalik. Mak, apa? Kata bapak guru kalau pulang Coba itu yang satu. Ya. Ya. Ih. Masih ya. Padahal gua bikinnya terang. Ini anak gua Ya. Salah lu. Kayak gimana? Kalau bukan anak mau lu dong. Nah, tadiannya gua keluar-luarin lu pada lu. Aduh kan di sana tidur di sini. Pegel. Wah, ribet amat sih. Anak lu nggak sama nggak amat. Ini geblek lagi. Mak, kayak begitu ke anak kesayangan Nur, mak. Jangan. Ih. Kambuh tolol. Matoyot. Tuh, Matoyot tuh panggil Matoyot. Apa, Din? Saya mau nete, Ma. Udah angka airnya angka. Mulut Ma bau keong. Matoyot. Hah? Nah, kalau ini nete gua mau dah. Jangan ngarah tolol. Itu emang itu lu kenapa kalau emak nete sama dia lu cemberut begitu? Aduh, laki lu masih ini. Ih. Ya cucu. Selfie. Kata bapak guru. Iya. Kata apa lu ain apa? Rumah kita ada yang dobrak. Kalau pulang sekolah iya, harus nyebut salam ke rumah. Salam ke rumah. Iya. Assalamualaikum. Panjang amat. Assalamualaikum. Bagaimana? Sautin. Iya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mati, anak gua mati. Ya tahannya kalian. Tolol, gua mau gubruk ada lu. Ada lu mau gubruk. Gua mau gubruk. Mama cucu nggak boleh gitu, Mak. Aduh, Mama. Coba itu pakai sendal juga. Kata Matoyot. Mak, nah, kurang. Neng, ngomong-ngomong Neng ke dalam dulu ya. Ke dalam dulu. Mak, dari mak, mak sendiri di sini ya. Mas ke dalam dulu ya. Kayaknya ada yang nyari. Ayo nyariin. Kata tamu mau ngelancong gua kali ini. Gua bercanda udah lama, udah 30 tahun. Kum. Salam. Salam. Mak. Ya, gua amat sih orang. Mas sama nih. Iya. Ada apa sih? Saya numpang bertanya. Boleh. Anak emak yang bernama si Nur. Iya. Wah, kebeneran. Emang ada apa, Pak? Emak ngomong-ngomong kaki emak kanan semua itu. Emang saya burung bangok begini aja. Ih, nggak sih. Mana ngomong lagi kaki dua. Mak. Iya. Ini begini. Saya kan dapat utusan dari Tuan Bek. Iya. Pengen menagih upeti terhadap Mak Nur. Sekitaran 2,5 tahun dia kagak bayar sama saya. Nah, uang peti, kan? Uang peti, uang begini, upeti. Oh, upeti aja gua iya. Uang peti. Nah, anak saya punya utang. Iya. Terus saya panggil dulu ya. Minjemnya mah katanya ntar buru-buru diganti. Iya. Sampai sekarang saya tunggu-tunggu. Oh, ya, Tuan Bek saya marah sama saya. Iya. Kesel. Tuh. Nah, coba panggil si Nur. Silakan minum dulu, silakan minum. Minum. Apa yang mau diminum? Pilih basah gitu loh. Pilih basah. Hei, iya Pak. Minum Pak, silakan. Lagi Nur nong. Iya Ma. Tamu. Tamu. Ih, kayaknya nganterin duit Ma ya? Iya. Lah, ayo Mama kalau ada yang nganterin duit. Demen mangan. Ini balik. Ih. Oh, si Abang. Mpok Nur? Iya. Waduh. Sehat ini. Alhamdulillah sehat. Sama siapa, Bang? Saya berempat. Oh. Mat Bendot. Oh, Mas Bendot, Bang. Gaper, bukan itu. Oh. Bendot. Oh, si Bendot. Oh, ganti lagi namanya. Pok. Iya. Ini saya dapat perintah dari Tuan Bek. Ada Bunder, lu ke rumah si Nur menagih upeti. Nah, kira-kira 2,5 tahun empok inget yang empok pinjem sama Tuan Bek. Bang, Yang namanya saya punya utang mah saya inget bang. Nah. Walaupun udah diurugin tanah, tetep be saya inget. Bener Bang. po, kebawa ke mati. Iya. Utang mah. Tapi pen ngomong-ngomong begini bang, Ayati belum punya duit. Waduh. Kan dari dulu abang waktu abang nagih sekali juga, abang datang ke sini saya mohon-mohon sama abang. Bener. Saya belum punya duit nanti dah bang. Iya. Boro-boro saya buat bayar utang bang. Buat nempatin anak saya juga makan sehari-hari. Memang tadinya empok lancar ngebayarnya. Iya. Itu tapi kemari-kemariinnya ini makin-makin. Saya mapok tibang orang kerja. Iya. Ayah tahu bang. Saya juga kena marah. Wailah. Ayah tahu bang, yang namanya abang nagih utang tahu. Tapi kan kalau belum punya duit bayarnya pakai apa bang? Empok punya apa di dalam empok? Ya punya apa boro-boro bang, punya kulkas TV kayak orang-orang. Ayah gak punya apa-apa. Bang Bendot, bingung ini. Waduh pok, apa, bang? Saya bilang sekali, dua kali, sampai ketiga kali terhadap empok. Bang. Yang namanya saya berempat tibang orang kerja. Taunya saya dapat duit dari Tuan Bek. Mak ada yang ngelancongin mak. Ngelancongin. Orang nagih utang kagak kedengeran. Ini orang PA dari mana ini? Anak saya, Bang. Ya udah, dia aja nih saya bawa nih. Abang, siapa tahu Bang Bek minat. Abang ngelancongin emak saya. Iya. Beli bakso enggak? Ye, bakso. Gua seorang buas. Iya, gua mau nagih upeti sama malu. Kalau emang kagak ada lu punya upeti, anak lu gua bawa, gua mau kawinin sama Bang Bek. Bang. Abang tolong sabar. Kenapa? Nanti juga ayah bayar, Bang. Gua udah nungguin 2,5 tahun. Bang, lama sekarang mau begini, Bang. Boro-boro saya buat bayar abang. Iya. Makan sehari-hari juga saya, Bang. Oh, kalau begitu lu cari perkara. Bang! Ampun, Bang. Bang. Jangan, Bang. Bang. Tolong saya, Bang. Jangan, Bang. Ampun. Nanti saya bayar rumah utangnya, Bang. Jangan siksa anak saya, Bang. Ampun, Bang. Ampun. Bang, jangan siksa anak saya, Bang. Matikan utang saya bayar, Bang. Ada palang dada sih. Bang. Bang, jangan siksa anak saya, Bang. Nanti utang saya bayar, Bang. Gua sudah bosan, gua sudah muak. Sampai-sampai Bang Bek marah terhadap gua. Emang lu kagak mau bayar udah 2,5 tahun. Waduh. Waduh, Bang, mohon maaf sebelumnya. Iya. Saya mau tanya ini, ada apa orang tua saya disiksa sama abang? Oh, itu yang gue injek-injek orang tua lu? Iya, Bang. Tong? Iya. Ini begini, orang tua lu buat perjanjian sama gua. Iya. Udah 2,5 tahun, upeti kagak dibayar. Oh, jadi orang tua saya punya utang sama abang. Gua disuruh nagih sama Tuan Bek. Mohon maaf, Bang. Siapa lu? Saya si Usup, Bang. Oh, si Usup. Iya. Anak si Jack kali lu ya. Iya. JM. Udah, Tong. Gimana, Bang? Yang penting kalau emang gua kagak mau injek-injek, kagak gua mau patahin tulangnya, malu harus bayar terhadap Tuan Bek. Waduh, Bang, mohon maaf ini, Bang. Ada apa? Sebelumnya saya minta maaf sama Abang. Maksud lo? Saya minta tempo sama Abang. Tolong diluangkan lagi, Bang. Gua udah bilang, Sup. Gua sudah terlalu bosen, sudah terlalu muak. Yang namanya utang, udah kewajiban harus dibayar, lu tahu. Iya, Bang. Saya juga tahu soal utang, Bang. Apalagi gua tibang orang kerja, Sup. Lu juga nauin harusnya. Saya nauin, Bang. Tapi mau gimana lagi, Bang? Orang tua saya lagi nggak punya, Bang. Waduh, perkara begini. Terpaksa. Empok lu gua mau bawa, gua mau kawinin juga sama Bang Bek. Waduh, jangan bang kalau begitu mah bang. Saya minta tempo lagi bang. Lu mau jadi palang dada? Iya bang, saya jadi palang dada. Ini hari gua patahin tulang lu. Iya bang. Buas. Aduh, lu mau jadi palang dada. Gua mampusin nih anak nih. Sial. Udah bang. Gua katakan tulang lu masih pada lunak. Jangan lawan gua orang-orang tulang kasar. Saya tahu bang, sebelumnya Iya. saya minta maaf bang. Mendingan abang pulang bang. Apaan? Abang pulang sekarang. Buset. Gua udah bilang, gua pantangan kalau gua belum hasil gua pulang, Sup. Oh, jadi abang. Apalagi namanya gua kagak dapet perak-perak acan. Bisa dimarahin gua. Oh, jadi abang nggak mau pulang bela apa? Oh, tetep. Jangan Kenapa hati bisa jadi begini? Ampun, Pak. Bangun, Nak. Bangun, Nak. Ini mama, Nak. Bangun, Mama. Ampun, Nak. Ayo, sayang. Ampun. Ampun. Bangun, Nak. Ini mama, Nak. Janganlah baca Janganlah baca Aduh sayang dengan sutra. Bang, ampuni anak saya, Bang. Nur. Ya Allah. Nur. Iya, Bang. Nur Usup antara Udin. Saya, Bang. Berhubung gua juga masih punya rasa belas kasihan. Gua kasih tempo lu 40 hari. Bang. Ya, Ampun, Bang. Anak-anak. Ya Allah. Ini manusia kita remes bagaimanapun tetap kagak ada airnya. Biar kita kagak kalah akal sama tuan tanah. Lu berangkat simpang 4 perapatan. Cari duit. Bila mana ada orang kaya, ambil uangnya orangnya lu bunuh mati. Sementara manusia ini, ayo kita tinggalin. Ingat cari duit bertiga. Ayo berangkat. Zup. Kenapa nasib kita jadi begini, Nak? Ya Allah, Ma. Ma, Ma di mana, Ma? Ma. Ma kemana, Ma? Ma, Ma Usup tolongin, Ma. Apa? Anak saya jadi begini, Ma. Bagaimana ku tidak izin Bagaimana ku tidak lidi Lipat Kenapa nasib Mama jadi begini? Gila mana, bagaimana tidaklah sedih. Ma, kenapa nasib terjadi begini, Ma? Bagaimana ku tidak sedih, sedih sekali ditinggal Udin, maafin Mama, Nak. Mama kagak bisa mendidik Bila gaji, Maafin Mama, Nak. ambil gaji, menimbang padi. Maafin Mama, Nak. Ambil gaji menimbang padi. Padi ditimbang, setengah kaki. Bagaimana, Ma? Lu mah punya utang apa bilang sama gua? Atuh, Ma, saya juga kagak tahu pan almarhum laki saya, Ma. Bangun deh. Adin. Udin. Udah ini dilepas. Ini begini amat ya. Gara-gara si Rizky nih. Lu bayaran seberapa pada bahasa lu? Oh, ini kepala sakit beneran nih. gitu lagi, Mak. Saya lagi sedih, jangan mikirin bayaran, Mak. Nih, Mak. Aduh, maafin saya, Mak. Saya belum bisa jagain emak. Kasian malu yang bego. Iya. Mak, saya nggak bego, saya nggak tahu almarhum laki saya punya utang. Aduh, kalau gua tahu rumah gua jual. Rumah begini mana laku, Mak? Seberapa aja sekarang begini lu, Sob? Iya, ilmu, Mak. Iya. Ya udah, Mak. Saya pamit mau balik lagi ke pondok, Mak. Lu mah di sini aja belum, Mak? Saya di sini aja. Iya, di rumah Mau aja. kemana, Mak? Suruh kemana si Usup, Mak? Saya mau berguru lagi ke pondok, Mak. Mau ke Saya pondok lagi? Iya, saya mau balik lagi, Mak. Maafin saya, Mak ya. Saya mau pamit. Saya mau buru. Ini udah adu-adu baik lagi. Gue lagi ngomong. Mak, kayaknya Mak seneng nur digebukin orang, Mak. Itu Mbak Toy. Iya, udah, Mak. Saya pamit dulu, Mak. Usup, tapi lu hati-hati ya. Iya, Di Mak. jalan, Nak. Saya Ya, lu jangan mikirin emak ya. Yang penting jaga diri lu baik-baik ya. Iya, Mak. Usup bakalan jaga diri baik-baik, Mak. Iya, Mak. Udah. Ya Allah. Nih, Sob. Ada duit 50, 2000, kalau 50. Mak, ini mah ongkos saya ke pondok tadi, Mak. Jangan Nih, diambil. Sup. Nih emak nih dapat ongkos nih buat lu di jalanan takut lu lapar apa pengen makan. Oh, jadi saya Taruh dibekelin, Mak. Di topi enak. Ya. Takutnya lu pengen makan di jalan Pak Toyot, enak. ambilin cetadin. Ini. Yaudah, Mak, saya Ya udah. pamit ya, keburu malam ya, Mak. Tapi hati-hati ya, Nak. Ya, Mak Kolot. Ya. Abang berangkat, Kasihan Bang. kata lu. Cup, Abang kasihan. berangkat. Iya, saya Mama tinggal kasihan, Kain saya kasihan, ganti, Mak, Bang, ya. anak, Mak. Mak, itu sekarang begini bagaimana Mak kan diusuk, Mak. Udah kalau dia datang lagi gua yang ngomong dah. Kalau dia datang lagi. Gua ikat tuh. Mak, Ah, tapi juga kagak ngomong begitu, Mak. Gua nggak ngeliat soalnya. Atau Mak di dalam lu di dalam. Yang kayak babi gua ikat itu rumah. Udah, ayo. Ayo dah. Ayo dah. Masih udah dingin, Mak. Sakit kaki gua. Aduh.